Yes. Qinersisartut Inatsisartunut qineqqusaartunut apeqqutaat akissutissarsiniarlugit Ilulissaniit qinersisartunik ataatsimiisitsinitta immikkoortuata pingajuat aamma kingulliusoq aallartipparput. Tassanilu apeqqut siulleq partiit akisassaat Maannguaq Petersenimit Upernavimmeersumit apeqqutigineqartoq maanna tusassavarput. Pinngitsaaliissimasoq, inimut annertuumik ikiliisoq, ajugaatigineqartarnera, taavalu pineqartoq, artikkerneqartarnera. Kikkimmi taanna aaqqinniarpaat, soorlu assersuutigalugu reklameqartarpoq. Taama pineqaraluaruit, weekenditsaatileerfigineqaraluaruit atuarfimmut, ilinniartitsisunut immaqaluunniit nakorsamut, politiinut saaffiginnigit. Kisianni pitsat piviusut imaallutik saaffiginnikkaanni, amerlasoorpassuit misigisarpaat, pisoq qangali saavallaarmat suneqarsinnaanngitsoq. Saaffiginneqqusillutillu kisiannili pisoq qangali saavallaarmat suneqarsinnaanngitsoq. Taava taamannak pinngitsaaliinik weekenditsaatilernikut taama illersugaatiginniarpat? Kiamik taanna aaqqinniarpaa? Qujanaq. Yes. 2019-imi kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornermut tunngasut tamakkerlugit politiinut suliassanngortitsinerit 559-iupput. 2020-milu 748-ullutik. Taakkunannga sulianik qanganitsersimasutut naliliisoqartarpoq. Taamaattoqartillugu kannguttaatsuliorfigineqarsimasumut suliamik politiinut tunniussisumut artukkiisarpoq. Taama pisoqartillugu suliassanngortitsigaluartut qanoq ikiorneqarsinnaappat? Siili Martinussen, suleqatigiissitsisut, qanoq ikiorneqarsinnaappat? Det, som vi ser nu, er et resultat af, at vi i rigtig mange år har haft tabuer omkring en række ting. For det første så har vi haft som tabu, at mænd her i landet ikke får en hjælp, der er målrettet til dem. Vi ser det også, fordi at vi har nogle sociale statistikker, som er uheldige, som er for høje. Og sidst, men ikke mindst, så kan man sige, at MeToo-bølgen og bølgerne omkring privilegieblindhed går verden igennem nu. Det positive ved det her, det er, at vi endelig snakker om overgreb, seksuelle overgreb på børn og voksne. Det negative er, at vi stadigvæk mangler reelle straffeforanstaltninger, og vi mangler også at kunne hjælpe dem på den rette vej første gang, der sker et overgreb. Aap. Qanganitsersimasut tassa suliat nutaanngilivallaarsimasutut nalilerneqartut tassani apeqqutigineqarpoq kiap, qanoq ikiorneqassappat taakkua? At vi kan, undskyld, hvad? Jeg kunne ikke høre tolken. Vi snakker om forældede sager. Ja. Hvad kan man gøre for at få bragt dem ned? Vi har allerede lavet en del reformer, retsreformer, som der er behov for inde i Inatsisartut. Og der er ikke nogen tvivl om, at det skal være sådan, så der ikke er nogen forældelsesfrist på den type sager her. Det skal være sådan så, at når man har begået en forbrydelse, så skal man også straffes for den, særligt når det er personfarlige forbrydelser. Qujanaq. Nivi Olsen, Demokraatininngaanniit illit qanoq qanganitsersimasut taamatut pisoqarsimatillugu suliassanngortitsinerit qanoq ikiorneqarsinnaappat? Demokraatininngaanniit ersarissumik oqaatiginikuuarput aamma assoruussutigivarput suli massakkumut utoqqatsissutigineqartartoq tassaavoq pinerluttulerinermut inatsit angerlaassimannginnatsigu Qallunaat Nunaanninngaanniit pinerluttut akuerineqarsinnaanngitsut meeqqanik kinguaassiuutitigut atornerluisimaneq sakkortoorujussuaq amerlavallaarujussuartullu sakkortunerusumik pineqaatissinnaanngilagut Qallunaat Nunaanni angerlaassimannginnatta utoqqatsissut taanna ila pingaarnerusariaqarpoq meeqqatta illersorneqarnissaat. Taamaattumik una suaarutiginikuunngipput Qallunaat Nunaat imaanngilaq inatsimmik paarinnittuummat susinnaassanngitsugut. Uagut meeqqagut pineqarput massakkut. Ippassaanikkut raatiukkut tusarparput. ukiorparpassuarni pinerlussimasut meeqqanik atornerluisimasut pineqaatissinneqartut ukiut pingasut aappaa ukiut tallimat. Inuuneq sequnikkamikku taama sivikitsigisumik pineqaatissinneq akuerineqarsinnaanngilaq, nunatut nukittuutut inississagutta inuit taamaattoq sakkortunerusumik pineqaatissittariaqarpagut illersornerusariaqarpagullu meeqqat. Aap, uani qanganitsersimasut suliat taakkua pineqarput, qanoq iliorluta aaqqinneqassappat? Pappiliarsorneri allallu aammalu ila ajunngilaq imminermini fjernsynikkut qaammarsaaneq. Kisianni aajuna ajornartorsiut akuisussat tassa paasineqaraangata pitsaanerusumik sulinissaq inissisimanngilaq. Assaat kissalaartut amerlanerusariaqarput tigusinissamut piareersimasut, taannalu aningaasanik naleqaraluarpalluunniit meeraq qitiutinneqartariaqarpoq pingaarnerpaavoq, taannaavoq siunissarput. Qujanaq. Tullinnguuppoq Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaniit. Qanoq ikiussavagut? Erseqqissorujussuarmik nunarput tassunga politikkeqartariaqarpoq. Uagut Nunatta Qitornaaninngaanniit oqariartuutigisarput erseqqissorujuk uaniippoq. Pinerluttaalissinermi inatsikkut inuiaqatigiit illersorneqarnerat erseqqissarneqassooq. Aappaattut kinguaassiuutitigut atornerluisarnerup akiorniarnerani illoqarfinni tamani nunaqarfinnilu saaffissanik ajornannginnerusunik pilersitserusuppugut. Inunnik isumaginnittoqarfimmi, politeeqarfimmi aammalu atuarfeqarfiit kommunit suleqatigalugit erseqqissumik nalorninanngitsumik politikkeqarnissaq siunnerfigivarput. Aammalu taassuma saniatigut inuiaqatigiinni paquminartut, qaqinneqarneq ajortut, taakkua piiarumallugit politikkikkut kajumissuseqarpugut siunnerfigissaartumik nunatsinni ajornartorsiutit taassuma suli paqumigineqartup atorunnaarsinnissaa anguniarlugu. Aap. Ukumi qanganitsersimasunik sulianik taaneqartartut tassa unitsiinnarneqartarnerit unnerluussinerit qanoq iliuuseqarfiginiarpisiuk? Taakkua ajornartorsiutit pigivaat paqumissuutigineqartarnerup kingunerisaanik inuit pisoqarnerani sassarterneq ajormata. Maannakkut suliaq aallartinnikuuvoq 2007-minngaanniit maannamut ukiut tamaasa aningaasaliissutigineqartut 20 millioner atorlugit paqumisuutigut piiarneqarnissaat, kinguaassiuutitigut atornerluineq piiarneqarnissaa nanginneqassooq. Inatsisartunili qinersisoqarnerani taanna qularutiginngilara partiini tamani siunnerfigineqarluni annertusaavigineqassasoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut kinguaassiuutitigut atornerlunneqartarsimasut tamarmik katsorsarneqarnissaat utaqqisinneqarnani pilersinneqartariaqarpoq. Aap, qujanaq. Aqqalu Jeremiassen Atassumminngaanniit. Maannguaq Petersenip apeqqutigisaa illit qanoq ikiorsinnaaviuk? Oqaasissaq siulleq pingaarneq tassaavoq kinguaassiuutitigut kannguttaattuliortarneq Atassummik akuerinngilluinnarparput. Pingaarnerpaajuvoq taanna inuk qitiutillugu sulisariaqarpugut. Pinngitsaaliisarneq kinguaassiuutitigut kannguttaattuliortarneq kialluunniit akuersaarsinnaanngilaa. Inuttut tamatta ataasiakkaatut inatsisitigut illersugaavugut, pisinnaatitaaffaarpugut ikiorneqassalluta, qanganitseraluarpataluunniit pisoq pereerpoq, aserorneqartoq eqqugaareerpoq. Taamaammat inatsisitigut illersugaaneq malillugu pisussaaffaarpugut. Atassummiit nunami aamma aqutseqataalernermut pissagutta qanorluunniit iliuuseqarfiginiarparput. Tassami maannakkut periuseq atugartup ajoraluartumik paqumigineqarnera oqaluuseriniarneqarnera ajornartorsiutaavoq. Nammineq tamakkuninnga takunikuuvunga nipangiussinertik pillugu inuunerminni ajornartorsiuteqartunik, taakkuuppullu suliassagut pingaarnerpaat. Minnerunngitsumillu aamma kinguaassiuutitigut kannguttaattuliornermi meeqqanut taamannak innarliinnissamik eqqarsaasersuuteqartartut paasisinnaasariaqarpugut sooq taamannak iliuuseqartarnersut. Uani eqqarsaatigivara immaqa nammineq inuunerminni taamannak eqqugaanikuusimapput, taamaaliunnginnerinilu iliuuseqarfigisariaqarpugut pingaarnerpaamik. Qanganitsertoqarsinnaanngilaq suliani taamaattunik, pisoq pinikuummat illersorneqarsinnaanngilaq qanoq innikkulluunniit. Qujanaq. Tullinnguullugu, Karl Frederik Danielsen Siumuminngaanniit. Suliat qanganitsersimasut taakkua iliuuseqarfiginissaat Siumumi qanoq suliariniarpisigit? Siumuminngaanniit uagut Atassut oqariartuutaa Atassutikkormiut isumaqatigilluinnaqqissaarparput. Ataasiarluni atornerluineq akuerineqarsinnaanngilaq. 700-riarluni atornerluisut taakku aamma akuerineqarsinnaanngillat. Pinaveersaartitsineq, pinaveersaartitsineq, aamma pinaveersaartitsineq aallaavigissavarput. Inuuneritta tre taanna aallaavigalugu nunatsinni pissutsit piviusut aallaavigalugit inoqarfinni, nunaqarfinni, isorliunerusunilu Piginnaanillit, pisinnaanillit peqatigalugit pinaveersaartitsineq ingerlatissavarput aammalu uani politiit taakku ukiuni kingullerni pinngitsoornani uani ingerlalluartumik qulaajaasimanerat taavalu aamma pinngitsoornak oqariartortarnerat qujanartumik amerlasuunik sunniuteqalerpoq, taannalu aamma siunissami akiortugassavarput Siumuminngaanniit. Aap. Pinaveersaartitsineq ingerlagaluarpoq. Kisianni qanganitsertut qanoq iliuuseqarfiginiarpisigit suliat taakkua qanganitsertut? Pinngitsoornani pinaveersaartitsineq aallaaviusariaqarpoq. Tassami ilisimaneqarpoq niviarsiaqqat pingasuuppata ataaseq atornerlugaasimasartoq. Tamakku pinngitsoorniarutsigit qanorluunniit pinaveersaartitsineq aallaaviussappat qanoq sivisutigisumik qanganisaatigisulluunniit taakku politiinut ingerlateqqittarnissaat pingaaruteqarput, taakkualu qulaajarnissaat uagut siuttuulluta ingerlateqqissavarput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit Aqqaluaq Biilmann Egede. Apeqqutigineqartoq qanganitsersimasut iliuuseqarfigineqassasut. Ilissi qanoq iliuuseqarfigissavisigit? Inuit Ataqatigiinniit sineriammut qinersisartunut innuttaasunullu neqeroorutigisarput tassaavoq siulleq nunarput meeqqanik illersuisinnaasanik naalakkersuisut siulittaasoqartariaqarpoq. Nunarput naalakkersuisut siulittaasoqartariaqarpoq qulakkeerinnitsimik naalakkersuisoqarfiit suliassat pitsaasumik ingerlatissagaat kommunit pitsaasumik suleqatigalugit. Taamatullu aamma isumaginninnermi peqqinnissaqarfimmullu naalakkersuisoqarfik immikkoortikkusupparput suliassaqarfiit taakku annertoorujussuit naammassisinnaanngisagut kattunneqarsimammata. Taavalu aamma Inuit Ataqatigiinni pingaarutilerujussuartut isigisarput qinigaaffik kingulleq aamma nalaapparput. Ilungersorpugut naalagaaffeqatigiilluta suleqatigiilluta meerartagut ikiorserneqapallassasut naalakkersuisut tunuartermata uteriisersimavugut qujanartumillu aningaasaliisoqarnerat malitsigisaanik suliniut aallartipput. Taamaammat pingaaruteqartorujussuuvoq innuttaasut aamma sineriammi pisariaqartitarput tassaavoq naalakkersuinik timitaliisinnaassuseqartunik nunatta siuttoqarnissaa sulerusuttunillu aamma timitaliisinnaasunik inuiaqatigiinnut oqallinnernik ammaassisinnaasumik. Una ilanngutiallalaalaasiiga. Nunaqarfinni kulturinissimavugut ilaatigut atornerluinermik inuusaaseqartunik. Nunaqarfinni oqallinnernik ammaasariaqarpugut, inuttut ammartariaqarpugut nunatsinni oqallisigalugu taanna. Taamaammat naalakkersuisut siulittaasoqartariaqarpugut Inuit Ataqatigiinnit neqeroorutigisatsinnik nunami meeraq aamma naalakkersuisut siulittaasoqartariaqarput. Qanganitsersimasut qanoq iliuuseqarfigissagassigit? Inuit Ataqatigiinni naalakkersuinikkut suliarput imaappoq: Naalagaaffik attavigineqassooq, aamma naalagaaffik naaffeqartumik attavigisarsimavarput, pinerluttunerulermat inatsit aammalu inuit pisinnaatitaaffiinik illersuinerit naapertorlugit ingerlatsisoqarnissaat. Taanna Inuit Ataqatigiinni naalakkersuinikkut sulinerminni qiterpiaaniimmat. Aap, qujanaq. Partii Naleraq. Tassani Hans Enoksen, ilissi suliat qanganitsersimasut iliuuseqarfiginissaat qanoq iliuuseqarfissavisigit? Tassa akuerinngilluinnaqqissaarparput nunatsinni innuttaasut, niviarsiaqqat, arnat inersimasut, nukappiaqqat, angutit inersimasut, taamatut pinngitsaalineqartarnerat, taanna akuerineqarsinnaanngilaq. Taamaammat qanganitsersimasunut allaat tamarmik eqqoqqissaartumik inatsimmik tunngavilimmik malersorneqartariaqarput. Imaassanngilarmi inuit innarlikkatik takoreerlugit maani angalaaginnarsinnaasut piumasaminnillu qanoq ilioqqiinnarsinnaasutik. Nuannernavianngilaq pinerlineqarsimallunga aqaguani naapikkukku pinerliisoq. Aammalu ukiorpassuarni takujuassagukku taamaammat akuerinngilluinnaqqissaarparput. Aallartittariaqarpoq qanganitsersimasunulluunniit tunngasut tamarmik qallerneqarsinnaalertariaqarput. Inatsisartuni naalagaaffik peqatigalugu taanna malersorneqartariaqarpoq. Inatsit sukannersoq ikkunneqartariaqarpoq. Meeraq, arnat, angutit, nukappiaqqat tamarmik illersorneqartariaqarmata inatsimmik tunngavilimmik. Apeqquteqartussaq tullia Nuka Helena Claessen, taanna nunanut allanut nakorsiarnermi tapersersuisumik angalaqateqartarneq pillugu aperiniarpoq. Aap, apeqqutigerusuppara napparsimalluni nunagisaq qimallugu katsorsartinnermi aapparisap ilagisinnaaneranut Kiap sulissutigerusunneraa, nammineerlunga, napparsimallunga, illuatungera uiga ilaginiarlugu ilungersornikooqaagut. Kisiannili iluatsissimanagu ilagisinnaanera nammineq suna tamaat akilernikuuarput. Taamalu pingaartigisoq, pingaaruteqartigisoq, napparsimalluni illuatungerisami kaammattorneqarnissaq. Taamaattumik apeqqutigerusuppara kiap ilumoorullugu sulissutigerusuppaa napparsimasoq illuatungerisaminik apeqqusersorneqarnani ilagineqartarnissaa. Apeqqut ersarippoq. Kiap akiniarnerpaa? Aleqa Hammond, Nunatta Qitornai. Ilungersunartorujussuarmik atugaqartitsivugut napparsimasortatsinnut ullumikkut. Amerlanerpaartaat nunarput qimattariaqartarpai katsorsartikkiartussallutik maani nunatsinni katsorsarneqarsinnaannginnera peqqutigalugu. Taanna aallaavigalugu oqartariaqarpugut nunatsinni maani peqqinnissaqarfipput nukittorsarneqassooq. Nunarput qimallugu aallartannginnissaat aqqutissiuutissavarput inuiattullu kivissinnaasavut annertusassallugit. Tassunga aningaasat nassaariumavavut inuiaqatigiinni nunatta pisuussutai tamaasa atorluarnerisigut nunatsinni maani akissaqarumalluta taassuma annertusarnerani aammalu nunarput qimallugu aallartariaqarnerminni ingiallorteqarsinnaanissaanut aningaasaateqarumalluta aningaasat aporfiummat. Taamaattumik pingaaruteqarpoq inuussutissarsiutit nunatta periarfissiissutai tamaasa atorlugit qaqinniartariaqarpugut inuiaqatigiittut. Taava tassa apeqquteqartoq, taassuma qulakkiissavaa illit qinerunitit tamanna periarfissaalissasoq. Qularutigissanngilaat uagut qinerunitigut. Uagut taassuma ajornartorsiutip qaangerniarnerani sulissagatta assororluta. Neriorsuutigiinnarnagu kisianni aningaasartassaata nassaariniarnerani ilungersorluta nunatsinni annertunerusumik aningaasarsiorfik qaffattiarnerani suleqataanissarput taanna neriorsuutigisinnaavarput. Qujanaq. Atassummiit Aqqalu Jeremiassen, apeqqutigineqartoq. Danmarkimut napparsimavimmut nakorsiartoqarnerani aapparisaq ilagisarnissaanut aqqutissiuussissavisi? Ja. Attorteqaanga apeqqummut. Nammineq qanimut aamma taamannak misigisaqaqqammisuulluni. Nalunngilarput peqqissiniarluta nakorsiartarpugut. Ajortoqavissortillugu aatsaat ikiuiniartarneq akuersaarneqarsinnaanngilluinnarpoq. Nassueruteqarsinnaasariaqarpugut. Inuup peqqissusaa qanoq innikkulluunniit salliuvoq. Allanik salliussuivallaaqaagut utaqqitissinnaasatsinnik. Artukkersoreerneqartoq qanoq aamma taamanna artukkersoqqissinnaavarput, inuttut pisariaqartitsisoq, nappaassuarmi eqqugaasoq, qanoq artornaq taamannak misigitinneqarluni. Inuup peqqissusaa qaqugukkulluunniit salliusariaqarpoq, peqqinnissaqarfik artorsarpat nassuerutiginiartigu tassa naalagaaffimmut ikiortiserinnittariaqarpugut misiarunnaarluta namminiilivinnissamut sukataarnersuarput, taanna immaqa unikaallaamitissinnaavarput inuup peqqissusaa qanoq innikkulluunniit salliummat inuk qitiutillugu suliniarutta. Qujanaq. Aap, tullinnguullugu aperissavara Hans Enoksen, Naleraq. Danmarkimut suliaritikkiartorlutik arlallit kræftimik napparsimasarput uummalluttuusarput. Aapparisamik tapersersorteqarnissaa nassataqarnissaa ilissi suliniutigissavisiuk? Qujanaq, siullermik inuiaqatigiinnut qujassutigerusuppara inuiaqatigiit akiligaanni massakkumut nikorfasinnaanngornermut ikiorneqarsimanera. Assut qutsatigigakku. Aamma napparsimajussuarmiinninni aammalu peqqissartut inaanni qaammatit pingasut uninnganinni takuakka inunnguit qanoq ilungersortigalutik, artorsartigalutik, nappaatiminnik qaanginiarsarisut, ilaquttatik maqaasillugit, qanigisatik, uitik, meeqqatik, utoqqaallu uitik, taavalu aamma qanittunnguamik ilaquttatik takusinnaanagit ilungersortut. Misigittaanerujussuuvoq taanna, taakkuinnaanngillat, aamma nerisaqarnerup tungaatigut artornartorujussuarmik inissisimapput, nerineqarsinnaanngitsut ullut tamaasa puulukit qallunaamernit allallu Nerisinnaanagit takusinnaasarpakka utoqqaat nerisassannguatik eqqaraat kinaassusertik, soorunami nerisaniimmat aamma nukillu tassaniittoq pigorusukkaluarlugu. Ingiallorteqarneq uani pineqarpoq. Ilissi tamanna suliassavisiuk? Apeqqusinngivillugu taanna tamatta naammassisariaqarparput. Ingiallorteqarneq taakkuinnaanngillat, aamma toqusoqartillugu illerfimmi timmukaassiniartarneq, inunnut artorsaanertunut qanoq artornartigisoq aamma isigivarput tappavani, taamaammat taakku ilanngullugit aamma suliarineqartariaqarput, Naleraq tassani siuttuussaaq. Qujanaq. Karl Frederik Danielsen Siumuminngaanniit. Ukiut arlalinni aamma eqqartorneqallattaasarpoq qineqqusaarnerni. Ingiallorteqartarneq una Siumuminngaanniit suliariniarpisiuk? Siumuminngaanniit suliariniarparput Nuummut pinngitsoornani napparsimavimmut ingerlasarnissaq. Danmarkimut ingerlasarneq taanna inuit amerlavallaat Danmarkimukartarmata. Taavalu aamma pinngitsoornani suliassat ilarivaat Hansip Enoksenip oqaatigisaa nerisaqarneq pinngitsoornani nukittorsaatitut aamma atorneqartarmat kalaallit nerisassaatai uagut taakku qularnaatsumik pinngitsoornata suliarissavagut, taannalu aamma siunissami ingiallorteqartarneq aammalu pulaartoqartarneq Nuummi aamma suliassatta ilagivaat. Taamaattumik Siumumi suliavut ingerlasut taakku nangissavagut taavalu pitsanngorsaqqillugit taakkua. Aap. Qularnanngilaq aningaasanik malitseqassasoq. Qanoq taakkua sumi aasavisigit? Soorunami taamaammat mittarfissuit taakku ingerlattariaqarpagut aningaasarsiorfissat ingerlanniaratsigit, taavalu aamma Kujataani inuk pingaarnerpaarpaatut taanna qitiutillugu pigisatta erlinnarnerpaat inuk innarlerneqassanngilaq, pigisatta erlinnarnerpaartaat nuna innarlerneqassanngilaq, taakkualu innarlerneqarsinnaanngippata aningaasarsiorfissat nutaat uagut siuttuuffigalugu ingerlatissavagut. Demokraatiniit Nivi Olsen, ingiallorteqartarnissaq pisariaqartinneqartoq tusarparput. Ilissi Demokraatiniit suliniutigissavisiuk? Siullermik oqaatigerusuppara Nuka, nalunngilara inuiaqatigiinni meeraasugulli qiimallutit nuannaarlutit inuiaqatigiinnut tunniussaqarnikuusutit annertuumik. Aamma uiit. Taamaattumik akuerineqarsinnaanngilaq inuit akileraartarlutik nunaminni qimoqataanikut nappaammik sunniuteqarfigisinnaanngisaminnik eqqugaagaangata naallioreertut qaavatigut kisimiitsillugit aallartinneqartarnerat. Isumaqarpunga taanna aningaasanik apeqqusersorneqassanngitsoq. Nukakkut angerlarsimaffimminni aningaasanik naammattunik pilersitsillutik tunniussaqarnikuupput. Isumaqarpunga nunatta pisussaaffigigaa taamatut eqqugaanermi periarfissaanani pisussaaffigigaa pitsaanerpaamik nakorsartikkiartussasut, uanilu isumaqanngilanga. Siumukkut akerlililaarusuppakka uani. Nuummut aallartittarnissaa taanna imminermini anguniagassaanngilaq. Anguniagassaavoq pitsaanerpaamik katsorsarneqarnissaq, inuit pikkorinnerpaanut angunnissaat, inuit inuunermik naleqarsinnaammat. Imannak oqartoqassanngilaq Nuuk salliutittariaqarparput immaqaluunniit pingaarnertut aallarfissatut, naamik. Inuk peqqissinissaa tamaviaarunneqartariaqarpoq. Takusagut amerlavallaaqaat, nukaannaanngilaq, anaanaqarpoq aamma kisimiittunik meeqqaminnik aallartartunik katsorsartikkiartorlutik. Tamanna akuerineqarsinnaanngilaq, aniguissagutta inuiattut iluittutut isumaqarpunga napparsimasortagut akissaqarfigisariaqarigut. Taamaammat aningaasarsiortariaqarpugut ekstramik. Aap. Qujan. Demokraatiniit peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik tigummeqqammerparsi. Tamanna sooruna suli angunngikkissi? Qivi, aalajangiineq Demokraatini issiaqataavugut, kisianni una paasisariaqarparput. Demokraatini ilungersuutiginikuuarput aningaasarsiornerup toqqammavilernissaa akissaqartikkumallugit taamatut atugaqartut. Akissaqartikkumallugit sanngiinnertagut. Ullormiit ullormut aaqqiissutissanik aaqqiisoqarsinnaanngilaq, kisianni sulissutigisariaqarparput aamma piaartumik taanna aaqqinneqartariaqarpoq, taamaammalluunniit aningaasaqarneq ukkattuaripput. Qujanaq. Suleqatigiissitsisut Tille Martinussen. Ilissi tamanna angussagussiuk qanoq iliuuseqassavisi? Det er sådan i dag, at der er forskel på, om du er rig eller fattig, i forhold til at få dine kære med, når du er syg. Der er også forskel på, hvor god din retssikkerhed er i Grønland, hvis du er rig eller fattig. Vi kan alle sammen godt blive enige om, at det er en god idé, at man kan få mindst en ledsager med. Vi har alle sammen hørt de ulykkelige historier. Men det kræver jo, at vi så efter valget, ligesom på børneområdet, rent faktisk afsætter pengene til det. Vi kan altid godt blive enige i valgkampe, men det er rent faktisk sådan i dag, at der er forskel på, om man er meget rig og derfor selv kan betale for sin ledsager, om man kan tage på privathospital og blive udredt, hvis man er bange for, at man har kræft. Vi har et sundhedssystem, som desværre er presset helt vildt af mangel på personale. Det er enormt vigtigt, at man kan få ledsager med, men det er jo også vigtigt, at man kan sende folk ned til behandling i Danmark. Og der er jo heller ikke noget i vejen for at åbne op for, at vi også samarbejder med Island. Sådan så, at man fra alle dele af Grønland får en nemmere adgang til sundhedsbetjening. Men lad os nu se efter valget. Vi vil i hvert fald gerne være med til at arbejde for, at der kommer ledsager med. Man skal ikke være bange og alene i et andet land. Så simpelt er det. Og der skal ikke være forskel på, om man er rig eller fattig. Inuit Ataqatigiit, Aqqaluaq Biilmann Egede, ingiallorteqartarnissaq amigaatigineqartoq tusarparput. Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi tamanna sulissutigissavisiuk? Inuit Ataqatigiit nunat aningaasaqarnerani malinnaaqissaarpugut. Aamma una apeqqut pineqartoq. Nunat akissaqarfigivaa massakkut aningaasanik inatsimmi tullermi suliassatsinni. Uaniliuna aporfik tassaasoq, politikkikkut pingaarnersiuineq, pingaarnerpaatut inissinneqarsimanngimmat, qanigisamik angalaqateqarsinnaaneq aningaasaliiffigineqanngilaq. Taamani Atassut, Partii Naleraq, Inuit Ataqatigiillu kissaateqaraluarput aningaasanik isumaqatiginninniarnermi iluatsinngitsuukatsinnik. Taamaammat Inuit Ataqatigiit toqqammavigisarput tassaavoq qinigaaffik tulleq suliassat pingaarnerpaarpaartaat ilagivaat peqqinnissaqarfimmut tunngasut aamma ingiallorteqartarnermut tunngasut. Taamatullu aamma politikkikkut pingaarnersiuinermi imaaliallaannaq 100 millionilikkaannik sanaartortoqarpoq, milliardilikkaannik sanaartortoqarpoq, aamma imaaliallaannaq akitsuutit qaffariarlugit kissaatinut aningaasaliiseqartarpoq. Kisianni malugisiuk, peqqinnissaqarfimmi soorunami aningaasaliiseqarsimanngilaq aamma ingiallorteqartarnermut. Tassa taannaavoq inuk qitiutillugu nunatsinni naalakkersuineq pitsaanerpaaffissaminiinngilaq. Pitsaanerpaanngussappat aamma innuttaasut qinersisarnermikkut aalajangiisariaqarput inuk qitiutillugu peqqinnissaqarfiit aammalu inuit atigaat, utoqqaat atigaat, inuusuttut atigaalu aaqqinneqassappata ullumikkut ingerlasinnaanngilagut. Taamaammat qinersineq periarfissatsialaavoq allannguinissamut aammalu kissaatit naapertorlugit naalakkersuisoqarnissaanut. Tassaavoq Ezekias Kruse. Taanna Kujataani suliniut assortuussutaaqisoq Kuannersuit pillugu aperiniarpoq. Nå. Aliana. Aamma uagut Kuannersuarnik, Kuannersuup oqallisaaneranik Avannaani aamma malinnaavugut. Taamaammat aperiniarpakka Kuannersuit piiaaffigineqarnissaanik angertut, akuersisut, soorunami aamma naameertut akisinnaapput. Kuannersuit piiaaffigineqarnissaat aallartitsinnagu Narsap inui inuisa nutsernissaanut piareersimavisi? Sumut nutsertinniarpisigit? Narsap inui inissaqartereerpisigit? Taavalu nersutaatillit aamma taamatut aamma sumut nersutaatillit aamma nutsertinniarpisigit? Tassa taamatut aperininnut toqqammavigaara pujoralak aniasussaq tattoqiffissaqanngimmat. Aamma imeq tatsimut eqqaavigineqartoq taseq tasiup imaa aamma tattoqiffissaqanngilaq. Taamaammat aamma immamut taanna kuualaartussaavoq. Taamaalilluni imaq nunalu Narsarmiunut piniarnikkut nunamilu sulisunut ajoqutaasussaavoq. Kikkut nuuffissamut piareersimappat akuersisut. Yes. Partiinut apeqqutigineqarpoq. Kuannersuit ammassappata Narsarmiut sumut nuutsinneqassappat? Naakannersumik piumaffigilaassavassi tullianut ingerlaqqittussaagatta. Kiap akissavaa taanna? Siumuminngaanniit Karl Frederik Danielsen takanna. Takussagit nunatta karsia milliardit arfineq-marlunnik kaaviiaartitaqarpoq ukiumut. Taakkunannga sisamat Qallunaat Nunaanniit bloktilskudimik tunniunneqartarput. Ataaserlu sinnilaarlugu akitsuutinik aamma iluanaarutigineqartarpoq. Taamaattumik aalisarnerinnaq aallaavigalugu inuussutissarsiuteqarneq, inuussutissarsiutitta 92 procentiat aningaasat pissarsiavut taakku pissarsiarisarpagut. Narsaminngaanniit inuit nuutsinnianngilavut Siumuminngaanniit. Ataasiarlutaluunniit nuutsitsinianngilagut. Inatsit ima ersaritsigisumik sananeqarsimasoq, tamanit Inatsisartunik akuerineqarsimasoq oqarmat, inuk ajortinneqassanngilaq, ajortumik pineqassanngilaq, taassumunnga ulorianartumik pisoqassanngilaq, nuna ulorianartumik pineqassanngilaq, taavalu aamma nersutit taakkua ulorianartumik pineqassappata itigartilluinnassavarput, kisianni taakkununnga ulorianartumik naammattuugaqanngikkutta aningaasarsiorfik 1,5 milliardit nalilik naameersinnaanngilarput. Aap. Nuutsinneqassanngillat. Tulliani Inuit Ataqatigiinninngaanniit sanianeeriaravit. Aqqaluaq Biilmann Egede. Narsami innuttaasut Kuannersuit ammassappat sumut nuutsissavisigit? Kuannersuit ammassanngillat. Uranisiortoqassanngilaq. Inuit Ataqatigiit aalajangiisimaqqissaarparput uranisiortoqassanngitsoq nunatsinni. Meeraq illersoratsigi, inuusuttut utoqqaallu illersoratsigi, savaatillit, aalisartut, uumassusilinnillu atuisut tamaasa innarleqqunnginnatsigi, aamma Naalakkersuisut atuartartariaqarpaat naliliinaarisiami allaqqavoq, uumassisilinnut, nunaatilinnut, savaatilinnut, imermut, innuttaasullu peqqissisaannut pitsaanngitsumik sunniuteqassamik isummerfissaq immikkoorluinnartuusoq. Taamaammat oqaluttoqassanngilaq naviananngippat aatsaat ammassavarput. Naliliinaarisiami allaqqareerpoq navianartoq, taamaammat eqqortumik qineqqusaarteqartariaqarpoq, aamma ilisimasariaqarpoq suli angisuut, aningaasaq aaniarneqarsinnaanngilaq inuit meeqqallu akigalugit. Taamaammat Inuit Ataqatigiinni uagut nalorninngilagut, aalajangiisimaqqissaarparput nunarput mingummik qallerneqassanngilaq. Taava tassa Narsarmiut nuutsinneqassanngillat. Aatsitassarsiorfik ammartariaqanngilaq, taava Narsarmiut nuutsinneqassanngillat aningaasarsiorfiillu ingerlaannassapput. Maannakkut Aqqaluk Jeremiassen Atassuminngaanniit. Narsarmiut nuutsinneqassanersut sumut apeqqutigivaa? Sumut nuutsinneqassappat? Eqqarsaasersuut una angisoorujussuuvoq, inuiaqatigiinnullu annertuumik avissaartitsivoq, aap, naamik, inituupilorujussuuvoq taanna apeqqut, taamaammat ilisimatuussutsikkut erseqqissumik paasititsiniaalluaqqaartuartariaqarpoq, innuttaasut taasitinneqarlutillu taassuma kingorna. Apeqqut taama annertutigisumik avissaarutaappat innuttaasut aalajangertariaqarpaat, taasitinneqartariaqarput aappimik naamimilluunniit akuerineqassagaluarpallu, Pinngitsuunngilluinnarluni kujataarmiut, tassami una pivara aatsitassanik qinngornernik ulorianartunik pilinnik nunarput aatsitassarsiorfigineqarsinnaasut akuerineqassapput taasitsinikkut, kujataarmiut minnerpaamik aperineqartariaqarput ilumut inoqarfimmut taama qanitsigippat ulorianartutut isiginngikkukku aalajangeeqataasariaqarpoq tassani. Inoqitiutillugu suliniarutta pinngitsoorani taasitsineq ingerlattariaqarpoq. Tassanilu oqarsinnaavugut akuerineqassappat pinngitsoorata akisussaaffimmik tigusariaqarpugut ersigilissappassuk tassaniinnissartik sumiginnagassarinngilagut. Qujanaq. Tulliullugu Hans Enoksen, Naleraq. Kuannersuit ammassappat, Narsarmiut nuutsinneqassappat, apeqqutigivaa, sumut nuutsinneqassappat? Siullermik oqaatigissavara oqaluttuarisaaneq kingumut qiviartariaqarparput. Ikinngutigut Qullissarmiut, ikinngutigut nunaqarfimmiorpassuit, pinngitsaalillugit, tarninginusullugit aallartinneqarnikuupput. Uagut massakkut nalitsinni kalaallit namminersorneq tigummereerlugu inoqatigut taama suunngitsigisumik nalilerlugit aallartinneqassanngillat. Pinngortitaq paarissavarput uranisiortoqassanngilaq. Aningaasarsiornikkut taamaallaat soqutigisaninnut nunarput akigisinnaanngilarput. Kinguaatta seqineq nuisoq isigisinnaajuassappassuk taava minguinnerpaamik illersuisariaqarpugut, tassanilu Naleraq aamma siuttooqataassaa illersuinissaminut. Taava Kuannersuaq ammarneqassanngilaluunniit? Ammarneqassanngilluinnaqqissaarpoq, aalisarneq siuarsarneqartariaqarpoq, aalisartorpassuit massakkut pinngitsaalittut nunamut tulaassuisippugut massakkut allanngortinneqartariaqalerpoq, aalisartut pisinnaasut nammineerlutik tunisassiorlutik avammut niuersinnaanerat ammaanneqartariaqalerpoq. Qujanaq. Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaanniit apeqqutigisaa ilissi qanoq qisuariarfigaasiuk? Siullertut Narsarmiut nuutsinneqarnissaannut oqallittoqanngilaq. Taanna erseqqissaassutigilara partiinit tamanit pilersaarutigineqanngisaannarpoq tusarsimanngilara Narsarmiut nuutsinneqassasut. Nunaqqatigut nussortissinnaanngilavut aningaasarsiorniarneq piinnarlugu. Taava aappaattut maani partiit tamarmik nikorfasut Inatsisartuniittut aatsitassami inatsit tapersernikuuaat. Taannalu tunngavigalugu inuiaqatigiinni aatsitassami inatsit tunngavigalugu aatsitassarsiorneq ingerlanneqassaaq. Uagut ima erseqqissaatigissumik oqariartuuteqarpugut, nunat tamalaat akornanni konventionit pingasut nunatta atuuttussanngortereerpai, taakku malinneqassapput, avatangiisit peqqissuseq illersorlugu. Inuiaqatigiinni apeqqutit aatsaannguaq tusarpagut akissaqarfiginngisavut. Nalunagu politikeriulluta ukiuni aggersuni artukkerneqartussaasoq nunarput aningaasatigut pisussaaffeqarpugut nutaamik nassaarniassalluta. Taamaattumik isumaqarpugut nunatta pisuussutai uumassusillu uumaatsullu tamaasa iluaqutigineqartariaqarput innuttaminit pisuussutigut pigisavut oqartussaaffigisavut ersisaarutigisinnaanngilavut atorluagassavut ukua. Aap. Tulliata. Nivi Olsen, Demokraatit, apeqqutigivaa Kuannersuit ammassappat, Narsarmiut sumut nuutsinneqassappat. Ilissi qanoq akissavisiuk? Ajoraluartumik inuiaqatigiit paatsuungatinneqarput sakkortuumik. Isumaqaratta politikkikkut kemikalianik ilisimasaqartuulluta ingeniøriunasorigatta, isumaqaratta maani oqariartuutinik ekspertiulluta. Ila politikeriuvugut uagut, uagut politikkeqarpugut, uagut politikkeqarpugut Qallunaat Nunaanni aanngarniarluta. Taakkulu pisuussutigut nunap ataaniittut pinngitsoorsinnaanngilagut aqqutigissallugit. Kisianni aamma una eqqaamaneqartariaqarpoq. Uani tamatta nikorfasugut, Aleqa aatsaannguaq oqarpoq, isumaqatigiippugut inuk akiginngisaannassuarput. Nunarput taama asatigalutigu qaqugumorsuarluunniit minguttussanngorlugu aalajangiinavianngilagut, taamaammat sakkortunerpaamik inatsisiliornikuuvugut illersorumallugu. Narsarmiut nunartik asasartik qimanngisaannassuaat aatsitassat pillugit. Uagut taanna siuttuuffigerusupparput. Kisianni uloriananngitsumik aningaasarsiorsinnaagutta taanna ingerlaffigisariaqarparput aqqut napparsimasortagut allallu siunissatsinnilu. Apeqqutaa akereerpoq. Tulliani ingerlaqqittariaqaratta. Suleqatigiissitsisuninngaanniit apeqqutigisaa, Kuannersuit ammarneqassappat, Narsarmiut sumut nuunneqassappat. Illit tamanna qanoq akisinnaaviuk? Hvis vi skal gøre os håb om at være en minenation, som rent faktisk tjener penge på vores råstoffer, sådan så at det ikke er udenlandske selskaber og penge, som bliver flyttet ud af landet, så er vi nødt til at starte i det små. Når der er så stor modstand mod den her mine, den støvforurening, og de ting, som man risikerer at tage op af den mine her, som ikke er godkendt, altså det vil sige Kuannersuit-projektet, jamen så er vi nødt til at se på, om vi kan få en bedre VVM, end at selskabet selv sidder og laver den. Og det er nemlig rigtigt. Vi skal ikke lege eksperter som politikere, men vi har ingen eksperter i landet. Det er simpelthen for stor en risiko. Vi kan ikke spise penge, og jeg er meget i tvivl om, om vi får 1,5 milliarder kroner ud af det. Det skal i hvert fald ikke gå ud over miljøet, og der er jo masser af andre udviklingsmuligheder i Sydgrønland, hvis man gerne vil det. Vi kan sagtens åbne miner, vi er ikke imod minedrift. Det skal bare ske bæredygtigt, og det skal ske til fordel for grønlænderne selv. Qujanaq. Tassa taakkuupput qinersisartut apeqqutaat maani Ilulissani qineqqusaartitsinissatsinni angumerisinnaasagut. Aallakaatitsinerput naatinnagu partiit sassartitaat tamarmik minutsimik ataatsimik periarfissaqarlutik naggasiissapput. Aallarniinermilu kingulliusut tassa naggasiinermi siulliussapput. Naggasiinermi aallarniisussat tassaapput Inuit Ataqatigiit. Aqqaluaq Biilmann Egede, minutsi aallartippoq, takanna. Qineqqusaarneq una Inatsisartunut innuttaasunullu periarfissatsialaavoq nunatta inui aallaavigalugit nunatta inooriaaseqarnermigut peqqinnartuunissaa innuttaasullu tamarmik atukkamikkut naammagisimaarinnillutik nunamut maani iniilernissaanut piumasaqarnissamut. Inuit Ataqatigiinni sassarpugut ilisimasat paasissutillu pigisagut tunngavigalugit. Taamaammat innuttaasunut saaffiginninnerput tassaavoq nunatsinni allannguinissamut piffissanngorpoq. Nunap inui aallaavigineqartariaqarput, meeqqat ikiortissaminnik suaartarput, utoqqaat pitsaanerusunik atugaqarusupput, innuttaasut tusaaneqarusupput, atukkaminnillu aaqqiivigineqarusupput, aamma taanna aaqqinneqassappat innuttaasut allannguisinnaapput qinersinermikkut piumasaqaatillu taakkua naapertorlugit naalakkersuineq pilersillugu. Inuit Ataqatigiit piareersimavugut aamma kaammattorpassi suleqataaqullusi. Qujanaq. Naggasiissutissap tullia Karl Frederik Danielsen, minutsi aallartippoq, takanna. Asasagut qinersisartut, siunissaq aqagu takkutissooq, siunissarli unamminartoq piareersarniarutsigu qanoq iliornikkut takkunnissaa utaqqisinnaanngilarput. Taallannguit marluk aallaavigalugit ilassuteqallattaarlunga naggasiissaanga nuna ataatsimoortumik siumukartoq upperalugu aqqutaa perseraluartoq kingulissatta inuuffigissammassuk ataatsimoorluta illiniliortigu ataatsimoorluta peqatigiilluta qularnaatsumik ingerlasa siumut nuna namminersoq imminut pilersortoq anguniarutsigu qaa sinerusaarneq kaasimaarusaarneq peersivinniartigu sannikaannarluni sarfarsineq nungutinniartigu. Uummatinni tassa qanoq unujanngeqaanga, sapianngeqaanga akiuutissallunga siulik nukingat pissaanerat uummatinni tillermat. Qujanaq. Naggasiisussaq Aqqalu Jeremiassen Atassut, minutsi aallartippoq, takanna. Nunaqqatikka, unnuk manna qineqqusaarnermi aana Atassut naggasiutissaa. Atassut partiiuvoq liberaaliusoq. Liberaaliuneq tassaanngilaq inuk imminiiginnarneqassasoq. Tassaavorli inuttut kiffaanngissuseq, aningaasaqarnikkut kiffaanngissuseq, qulaaniit qitiusumillu kiffaanngissusiaanerunngitsoq. Liberaaliuneq tassaavoq akitsuutinik millisaaneq, akileraarutinnillu millisaaneq, suliffeqarfiinnaanunngitsorli. Sulerusussuseq qaffassarniarlugu inuttut akileraarut apparsartariaqarparput sulineq akilersinnaanerulersillugu. Atassummiit qanimut tamatta oqartussaaqataanerat qitiutillugu sassarpugut. Isummasi tusarusuppagut qulaaniit aqutsinerujussuaq naaggaarparput. Kiffaanngissusermullu angertuulluta qinersilluarisi, tassa Atassut. Minutsianaammat suleqatigiissitsisunit Sile Martinussen, minutsi aallartippoq, takanna. Tak. Vi har medborgere i dag, som roder i skraldespanden for at finde mad. Vi har faktisk medborgere, også børn og unge, som er så trængte økonomisk, at de er nødt til at finde mad i skraldespanden. Det skal vi ikke acceptere. Vi har ældre medborgere i dag, der sidder i huse, som er pivåbne eller fyldt med skimmelsvamp. Vi er nødt til at tage mennesket først. Uddannelse, tryghed, et sted at sove, hvor børnene kan være i fred. Mad i maven på dem og en uddannelse, det er den eneste sikre vej ud af de sociale problemer, som vi ser i dag. Alle de andre områder, som Grønland skal tage sig af, er også rigtig vigtige. Men det allervigtigste er, at vi sætter befolkningen først. Vi har råd til det. Det blev sagt i dag. Der er en finanslov på 7 milliarder. Det gælder om, at vi beslutter os for, hvad vi vil prioritere. Qujanaq. Yes. Nivi Olsen, Demokraatit, naggasiinissannut minutsi aallartippoq, takanna. Inuiaqatigiinni uunga killippugut, inuk avissaartuutsinneqassanngilaq qalipaatikkut allatigulluunniit. Ataatsimoorfipput tassaavoq: Inuiattut qamani ikumammat nammineerusussuserput, tassa kinaassuserput. Qallunaat Nunaanninngaanniit kalunnersuit piiarniarpagut. Qallunaat Nunaanniit pituttungaaneq piiarniarparput. Inuk nunamini imminut napatissooq. Nunani nammineq napatissuaa. Suliassaq taanna oqimaappoq, kisianni sapinngilarput. Sakkussarput pingaarnerpaavoq tassa sulineq. Sulineq, ilinniagaqarutta, ilinniagaqanngikkuttaluunniit sulisariaqarpugut. Taamaalilluta kalunnersuit piiassuagut. Taannalu nukik angerlarsimaffimmik aallartittariaqarpoq. Meerartatta isigigunitigut imminut napatittugut nammineq aamma imminut napatissaqqaarput, tassa nukipput. Qujanaq. Qujanaq, minutsi naavoq. Tullia naggasiisussaq Aleqa Hammond, Nunatta Qitornaaniit, minutsi aallartippoq, takanna. Unnummut qujanarsuaq, apeqqutinillu pingaaruteqarluinnartunut qujavunga, tusarnaartunullu aamma qujanarsuaq. Nunatta Qitornai partii nunatsinni nutaanersaavoq, aammalu mikinersaalluta Inatsisartuniippugut. Kisianni taamaakkaluartoq oqartussaaffii anginerpaat assoroorluta ilungersorluta sullippugut, kingullersaavugut qinersinissamut soraarnissamut peqataasut. Upperigatsigu tunniutiinnanngisaannarluta, piumallerlutalu narrallutalu tunuliaqutaraluta pineq naaggaaratsigu. Isummernaveersaarneq, sangujoraarneq, aammalu avissaartuunneq naaggaarluinnarparput, inuiaqatigiit kalaallit suleqataaffigiumallugit sassaratta. Uagut upperaarput taamani qasusuilluta ilungersorluta sulisarnerup nunarput kivittussaagatsigu naalagaaffinngoriartornitsinnut aqqutissat tassuunaqquuttussaammat uagut Inatsisartutigut sulinitsigut takutikkusupparput, kalaallit uagut tunniutiinnarluta tamaaniinnaq isummernaveersaarnermit peqataaniarnata. Nunatta Qitornai garanterivasi tunniutiinnaratik assoroorlutik sulisussat. Qujanaq. Minutsi naavoq. Tulliat kingulliullunilu naggasiissaaq Hans Enoksen, Naleraq, minutsi aallartippoq, takanna. Pingaarnerunngilaq qinikkatut ajugaanissaq. Pingaarneruvorli eqqortussanut eqqortunullu sorsuuteqarnermi anguniagaqarneq. Ilumoorsinnaanngilaq utoqqaat inuussutigisinnaanngisaminnik utoqqalinersiuteqarnerat. Ilumoorsinnaanngilaq inuit siusinaarlutik sulisinnaajunnaarnersiutillit inuussutigisinnaanngisaminnik pisartagaqarnerat. Ilumoorsinnaanngilaq isumaginninnermi sulisut ilungersungaarlutik meerarpassuarnik allanillu kiffartuussisut taama appasitsigisumik aningaasaqartitaanerat. Ilumoorsinnaanngilaq kalaallit aalisartut isiginnaartuinnaallutik kilisaassuarni allamiunik inuttaqartitsinerput ingerlaannarsinnaanera. Ilumoorsinnaanngilluinnaqqissaarpoq tikisitat amerligaluttuinnartut kalaallit atorfikkaajusinnaagaluartut isiginnaartuinnanngortitaanerat. Taanna Partii Naleqqami akiussavarput, aamma kalaallit salliussapput taanna qularineqassanngilaq, qinersilluarisi. Tassa taamaalilluta Inatsisartunut qinersisartunik ataatsimiititsinerput siulleq naanialissavarput. Inatsisartunut qineqqusaartitsinerput nangillugu Aasiannikatsersortarfimmi qinersisartunik ataatsimiititsinerput tinissarput aqaguagu Sapaatiuppat ualikkut nalunaaqutaq pingasunut pisussaq eqqaasitsissutigilaaginnarsinnaavara. Eqqaamallugu Facebookimi quppernerput KNR-imi qinersineq aqqutigalugu apeqqutinik suli nassiussisinnaagavit. Ullumikkut peqataanissinnut tamassi qujanaq, unnussiorluarisi.